Tabuk salbrumno Tipra Mothani thansani marino hamjagwi kwrwng kwrwng amchaio salbrumno juda juda bodol yakarwi Tipra Mothani bana romphai tongo. Obo hai kheno bodol romphaikha Ganganagar amchaio bo. Kubuni bodol yakarwi Tipra Mothani bana romphaikha kwbangma voter rok. Takhukno khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao. BJP ni yakai Tipra Motha phaimani bagwi khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha. Long live. Tipra Motha. Long live. Tini Tini 14 tarik, 6 mas June, Tipra Motha Ganganagar Sector Committee bai keha election paimani keha review meeting. Bo meeting o chwng keha khakchang songha khe ma tongo. Maming khe Tiprasa rok tabuk bo Maharaj no khe nangchukmani bandra o preparation tongo, jagwi tongo. Abodino chini Ganganagar under block Chakma bisini Anandopara, Khorojit Tripura bung bini family no twi biye dui voter bai apatoto bung Tipra Motha o join khe paiya BJP o kariye. Bini bobishyot o future o abo parano joto je BJP khiye tongnai, chini Tiprasa rok tabuk bom chisu yakung ye tongnai rok, abono bung saye twi binai, bung sok thaiye tongo. Khe chwng asao, chwng kha thwio, abo Anandoparani koyekjon ano tongkho BJP o tongnai rok, borok bono bo Amphayungni netritwo, Amphayung sok thaimo o, akhe Chakma parani je leadership tongnai chini Tipra Mothani, borokni sok thaimo bai abo Anandoparani joto BJP khiye tongnai rok joto chwngbaino phainai. Anandopara suduya, chini bo satta village, Ganganagar under block o